ar a chuirde agus chuna mína maithaigh chuitiúna agus as an gúte bar fad go maith. So, an gná bhealach déanaan muid na seisiún seo hafada ag go méid teachtar a bina ní, so tá an tafta i gimocht. Tá na cápéisí rítaí príd goras chat agus an sin tá méid dáráte an prícheisteirí banan se gúnaí fáilte rúmpa príd chat nó Slido. Tá gachéireachtainta go meach an tábhar se chur an dáta inne, níl le go bheitheh. Ní atúrníime se, agus má tá se bebertú tá a sunnacha dhéana maidir a cuasaí Fostaíochta is fiú cóirdaí neas plácha lerug, agus ní ghleacann mise na Glór nGael ná an Foras freigracht ná tlitsnas be an altar ábhar na ceardanna se ná ar réon aeroid mícrinnis nó esnaf an ábhar na ceardanna se. So, más cuiste stúrthaú agus más fostairú cinna dógus se tarta agus óhíh cuasaí rialachas céad é de rudaí nar bhór san áirtear orb. Bemid a caintear Fostaíocht san Earnáil MPO san Neamhbhrabúsach na feidhmíochta Cúiteamh bhainnis le cuasaí Conarthaí, Cúiteamh, Coinníollacha, Forbairt agus Bainistiú Feidhmíochta, Earcaíocht agus Scor, Polasaithe agus Próisis. Tá an tábhar tágartha tásúna fáite go fhí seo ríidir chat ní sinach mé gom héin lenach minic dermadéir, agus bu muid rá agus brenn muid éir na tréthe cineálacha atá san Earnáil NPO, bhainnis de cuasaí Fostaíochta cuasaí neamh in eagrúchtaí Neamhbhrabúsach eagrúchtaí beaga go minic, means eagrúchtaí Earcaíochta acab. Bíns eagrúchtaí Coinníollacha acab freisin sin má aimsíonn tú in na máscaidtí bín trein eagrúm didir sin na Coinníoll, mai áit go raní eile ar fáilób. Go príomha sé an túidir fágála a bhís ag go leordaoine san Earnáil NPO ná na leibhéal cúite sé sin cuasaí túrasúil, cuasaí páid, agus beidir aspasocrthaí pinsin agus ránicíochtaí pinsin agus i lehéide. Bíon Coinníollacha éibre chu as go chuoine chomá sé sin bíon Coinníollacha éibre níos ár le fáil an Earnáilacha dhéile san Earnáil feidhmí go háirit, agus is minic aimíonn an arna Neamhbhrabúsach mar sort cinál fearan étrabhach áite míon daoine a fanachta ar fost ag leibhéal níos airde nó ag leibhéal níos sucre in Earnáil eile san Earnáil Phríomháideach nó san Earnáil feidhmí. Bíon deacrachtaí móra go minic san Earnáil se maidir an míorsú an chaidir Fostaíochta sé sin ceochaí a gahan costí go mór costí teonacha gan chuid is mó ceochaí a gahan siad le fostaithe. Agus is omí sin cás atá takeí chun cín so WRC feidtíid ar toirí na gásanní sin na mis agus fámhaint déargus sé na cleachtais. Na Leaschleachtais agus na cleachtais beidir nach bhfuil go fólainn sin tá breicbálach ar fud na hádeala. Go minic aíonn daoine a bhíonn sa feimime mar stúrthirí nó mar bhil chuistí stúrtha. Nach bhfuil an scéalacab a bheith éire le cuasaí Fostaíochta, aineoin go míonach chuid is mó fostaithe mutéin, nó go bhfuil cleachta againn ar chuasaí Fostaíochta, agus go bhfuil taithí go réireing, agus go minic sé tá teastáil ná únsa taithí únsa sciile agus cinál gáileoigh mhór siosmuide agus céal cheannaithe agus muide déire le chéile ó híomh cuasaí Fostaíochta. An tábhacht agus níting Cama béim agus ábhéim agus be se báirí géiste go mar caintear chuasaí Polasaithe agus cuasaí Próisis, agus in riide is an Polasaithe agus cápéis scríofa. Sé sin má tá cinenne dinta faoi Hearmí Coinníollacha nó faoi rud a bheithaine sa cuasaí Fostaíochta bechearcha mit se cápéisithe, bechearcha mit se scríofa, bechearcha mit se taifidí, bechearcha mit se ar fáil. Ní bhhain chuid sin mar ostóir nó mar ostaí, ach an tríú pártaí a thugus isteach sa scéal má bhíonn deacrachtaí níos fuide siar a bothair. So, tá na tréthe seo Cúiteamh san Earnáil NPO, níl an ostaíocht bailach ó réalaithe agus a bhíonn se san Earnáil Phríomháideach, san Earnáil feidhmí, agus go dtí héine i gcodaní mór go Earnáil Phríomháideach go mór sa máte bhfuil ionadaíocht réan chearcumid, bí an tréthe na Fostaíochta réalaithe le fáil a bhaid níos minice an. So, sin na príomh oibrigaidí fostóra sna sé chundé is fiche go háirid ná daoine ostáil ceadachab a bheith gaibrú sa stát. So, gun chuid is mó sé is príomh sin ná fostaithe ar síraníd go chuid na tíre se hiad nó go chuid an Aonta Seorpaí. Bhí cheann go amach ráite scríofa
chuta fáil más fostarú maidir a termí agus Coinníollacha Fostaíochta agus tá réint eagraí sonracha agus tuid go fadanú faoi sin. Bhíchear cumach nuair tá páig gaig le fostaí, bhíchear cumach dilín páig go in éanaach leis, bhíchear cumach ísrátí páirreachtú le gáníig antáhachtach. Bhíchear clé leis na ceanglis a bhhainint leis an teachtain éibre agus le cuasaí síre, agus bhíchear cumach cuasaí Sosanní agus brise ón obair ga háiriscit mar is ceart le lína nuairantí éibre. An síre bhíontóir is tédíochtaí sin agus bhíchear cumite sin átóirt agus ga ghlacha ag fostaithe san áitimíonn siad a gobair. Má tá deire leis a gaidir fostaíochta tá roinnt parolachaí an maidir leis an os féit fógra go réir blianta seirbhíse gá go fostaí a thuirt agus iad gimachtaí fostaíocht. Agus tha rud a be heile an dulgus is mó víns ostorí mar a dhéobhse banach ná taifeid chrín a chuineal agus a bheith áardach na téidlíochtaí reachtúla atá Gaeilge ostaithe. Okay? So sin éad na príomh aibleáidí. Na cheist mhór a bhínán a dús éon chadramh a bhfuil síthirnú seirbhíse ceist ná cén stádas a bhhainint leis. A bhfuil conarí i gcóir seirbhísí sin chunra sunrisc nó tuiscinnte tá bunaithe chuiricínta tá a bhfuil chu nó héin eiceanú ige agus a hagan agus íana an nobar agus an sin a chur an sunras gur fáin í. Nó ar chunra seirbhíse nó chunra fostaíochta tá an sé sin ítar páin nó túrasta le aibí agus bítir isú le obair rialta mothúb. Okay? So tá dáchin a lán agus is minic bí an aine an go minic an Earnáilacha le chunra gcóir seirbhísí nó chunra seirbhíse atá an. Agus tá cócleachta sé fáil mai de stádas fostaíochta chinine, agus siad na commissionarí cánacha an ag an nós leis ceanse bhí cean an ribh, is cean rathe cean chum le dáta míúil fiche hían. Agus is fostaíocht chun ar a seirbhíse atá an gon chuid is mú, nuair atá an té atá gáíg. Fí réir muirsithe agus stúrtha nó control and direction cear go leor sin má tá tú gaibrú fí réir muirsithe agus stúrtha is córa mór sort go chuid na fostaíochta seachas gur conartha a gcóir seirbhísí atá an. Má chuirann tú síthar bháin ar fáil, sé sin ní chuirann tú ábhar ar fáil. So an tóigálaí gurinn tú fisar nó an conraíthir gurinn tú fisar le chuirla a haach túra sisin úsésin túra siad an tábhar agus an áneis agus an sin tóici siad agus an sin chuir siad sunras gur fáil. Ná ní muid a caiinteann se ar bheanná rééis le obair nó le jabaní le teascaní dhéine a charíéis is cóta sorta go gurtar an sihir agus an sihir a bháin ar fáil. Bhíon cúte seasta réalta an agus bíon trúchan an le obair heasta réalta. So má tá cadramh an a leanan san imachtaréis ama i ríist cóta sort go chuid na fostaíochta atá an. Ní féidir mar féidir an obair a chur ar ochchunrin nó a haram ligan i ríist cóta sort láidir eile Mana bhfuil risca pásanta aige de seán má tá tú déidir chuiristeach ar chostais nó ar fáid róteachta ríist cótaí sort iad sin gur fostaíochta tá gceist seachas chunra i gcóir seirbhísí agus má dhéantar cáin agus áireachas sóisialta a bhaint ashaintí túrasta i ríist is cóta sorta sin ó híomh na fostaíochta. Bíon fostaí áirid i gceara daoine áirid a chuineal ar honras go námantaí le tacht timppel chuide gan rialachas se mar an sin ní gágóp PRSI agus ileidir sin íig ach mar dém tá cócleachtas rééisanta dochtán. Ní sé go gúnaí beidir dhéanaach cin stádas fostaíochta ag duine ach tá go leor tródach ar fáil cosint gon té atá fostaíon á ide, mar tá implachtaí sachsúntasach a baint leise a dtéir mé cánach mar dém agus a dtéir mé áireachas sóisialta agus teaglaocht an ostí go háid nuair a táid de brenn ar chusaí pension agus má tá tú go le beitíh le pension ón rion cuimimecha sóisialta nuair a airostú nuair a chothastú ar scoir go chuid daide. So cuasaí stáda seosteachta cuasaí cánach implachtaí ó híomh PRSI, implachtaí ó híomh cearta fostaíochta agus caiiteachar tú má bhíon fibed. Okay? So siad na foris freithniche a bhíon son.
ná an tainad scope, so rin cumarcha sóisialta go háirid agus muidó yes. Na commissionary income, dánig an nós leis an gCoistí agus an sin an comisiún, an comisiún chaidir san áitéibre nó an WRC a ríist Foras rachtúr neaspach a bhfuil feimení rachtúr le ige maidir le cuasaí sihir agus cuasaí cearta Fostaíochta. So ó híh Conarthaí Cúiteamh agus Coinníollacha. Siad na príomh siad na príomh ceisteanna bhíonn sáin go minic ná chunra leanónacha tá an nó Fostaíocht théarma 60 fixed term contract a bhíonn sáin. So sé tá gceist le chunra théarma 60 ná má tá tú Fostaí faoi chunra chuiníonn dáta faoi le tosú agus le críochnú nó má tá tú Fostaí chun task nó tionscadal sonracha chur agrí. Okay. Now, being routine begégintocht a baint leis an amantí tugtar Conarthaí théarma 60 go chuoine. Amantí de cineálachaí síre chlódach. So síre bhairechas teilíocht rachtúr atá gceist an sin ach ar nó tuigeann muid go bhfuil cur le sin. Agus agri sin scaití ní bhíonn se anéasca dáta sonrach críochnaithe a chur le Conarthaí áirid. So bíon údar watha faoi go mbíonn Conarthaí théarma 60 an. Ach ban an dúchanar le ó hí Bainistiú dhéine na théarmaí 60 agus tá reachtaíocht ar fáil agus tá léite láidir ar fáil maite le céad na gCoistí seo bhainans le Bainistiú dhéine ar Conarthaí théarma 60 is. So má tá tú an áit mín se casta freisin ná san Earnáil Neamhbhrabúsach luite go sonrach go bhfuil gur féidir daoine osú ar chunartha théarma leanónach. Ar chunartha théarma 60 mar a bhfuil muoinú leanónach buan i gceist ó inse 8 ach gomach muoinúháin ar feadh seall agus seall áirid nó ar feadh scéime nó ar feadh tugra nó i leidir sin. Se an áit an éironn se casta mai antar anúchan an gunra théarma 60 agus an sin má bhíon riint leanónacha seirbhí sé gceist in imeacht riint blianta agus an sin má hagann teire leis an sráid muoinithe sin a machchan se. Sin an áit míon stochaí castocht mhór i gceist go háirid ó híomh Earnáil an Neamhbhrabúsaí ach an réide píide se chu bhfuil cuasaí bailíonn is ná agus ní rálach an ceart ní féidir caithe le Fostaithe théarma 60 bhealach nach lú fábhar ná Fostaithe buana inchomparáide maidir lena Coinníollacha Fostaíochta. So, tá go maith, céad a spríle sin in áiríide, ní féidir duine chuineáil ar fra Conarthaí théarma 60 gon chríoch. Okay? Sin ainneoin, fébí cinna cúnsí muoinithe a bhach ag an scéim nó ag an tugra. Maar se bheith an dlí sihir, se bheith dlí na tíide, agus caithfar a bheith áideach ar a gceart sin stói a thar chearta eile. So, má hálíonn se gur chunra na níos mó ar théarma 60 Fostaí thosa ar a Fostaíocht rih chavíide sa trí seo hartar an am studum gur chavíide sa 5 tugu se steach nó in dhé sin, ní bhaid fad comhlán na Conarthaí tád an níos fuide na cheire bliana. In dhé sin más féidir nó más mian leis a bhostar go leanach an Fostaí ar aghaidh bíon bún Conartha ar feadh tréimhse éigínte i gceist. So is an sin agus chunra leanónach. Okay? So fiú mar dhéanaan an coistú nó mar dhéanaan an fostor sucrú cínte scríbing tá se ráite nó áhrú stádas i scríbing tá se ráite go silléir sa reachtaíocht. Mátá níos mó nach chunra ar théarma 60 cad a níos fuide na cheire bliana in dhé sin is anna agus Fostaíocht leanónach. Agus sin beag dána bhfuil muoinú leanónach ar fáil, tá nostaíocht an agus tá se an agus tá se bunithe ar cheart an ostaí seachas ar fébí cén faoinse heachtrach muoinithe tá an. Okay? So réist bíon deacrachtaí go leor eagrúchtaí Neamhbhrabúsach leis a guncheap sin ach tu go bhfuisteach an reachtaíocht úd maiad go rá míhainisteú a dhéanana ar Conarthaí théarma 60 agus bhí stádas ceart Fostaíochta go chéad líon mór Fostaithe nach ra Fostaíocht leanónach na bhuan gamranna orop. Fostaí part-timesire is an Fostaí part-timesire agus duine chuine éibrinn níos lú uireanta ná Fostaí láimseach incorporáide. I duine an chineál ceanna éibre.
agus ríéis ní féidir caitheile níos lú fábhar le fostaí páirteimseach is a chaitear le fostaí láimseach in chomparáide maidide a héin chuineáil fostaíochta. Okay, so ríist hí sé seo hí bhíochttuiscinntaí ann tá áhrú ar a síalgas le dia ach bhíochttuiscinntaí ann mar a ra tuin seo ó luúin go híine agus mar a ra tú duine na thuirintí ceanna go ra níos lú cearta agat agus nachrá is dóhí an áirt chéanna ar do chuid ceart mar ostaí mar a ra tú láthir I gahanama. Ach bus le dia tá áhrú ar sin agus tá cultúr an inis agus ní bháin cultúr a ceartán ní féidir caihanna líslú fábhar fostaí atá fostaí go páirteimseach. Boran chaint a rinne rins blianta siar ar Conarthaí nílasacha nó 0 hours contracts agus tá coscart a binis ach a bháin nuair is obair go náidir óchaideach an obair, nuair dhéantar an obair a gún si éigeandála nuair a úsáitir obair fórhann sa chearthéirme chun gná neamhbhlaireachtaí a chlódach go nustair. Agus cáfar íciocht, ís íciocht in aime, ís íciocht a dhéine nuair a glitir a rostaí ar chunra uaireanta néalas chun teachtarsteach na haibre agus nuair nach bháin si nó sé na thuaireantaí haibre lena bhuiiltear súl. So ríist cleachtas é seo a bhí san Earnáil vindíle go minic agus bhí drochail ar a gleachtas agus a ríist tá réint cosantaí reachtóla ar fáil go chuoine a bhfuil an cinál categór Conarthaí seo agus mar ecinship tá sunraí ar le a testáil nó tá ní siad in aime ach a gún si ar le. Bus tí muid daine óga, se bhéad na daine faoi bhain 8 in amantí, agus tá ríist reachtaíocht ar le an a chusnín siad gosín sa gcearta. Ní féad chuirtar me go rá. Se ní bhfuiltar daine faoi bhain sé bliana déag ostú ach ghlaachtar leis go dáiríonn se agus tá soláthráithítán se sin is féidir gasúr nó páistí nó lenaí idir chead bliana déag agus cúd bliana déag ostú. Ní líon leithintí siad in na scoile go páirteimseach ar an téirm a scoile mar chuid go hathaíbe ceadaithe nó mar chuid go chlár idechas agus go mór a gás nach bhfuil an obair díomhálach go sábhailteach go sláinte nó go Forbairt. Agus ní réon cheada go baríí dhéana daine faoi bhain 8 bliana déag, okay, an táhachtach. Má tá tú faoi bhain sé bliana déag, is féidir thu ostú an obair holtúra ealaíonta sport nó fógraíochta nach chuid díomhálach go flainte nó sábhailteach na ngáasúir sin nó go Forbairt. Nú na gurinn sé isteach ar a brestar ar a scail in Earnáil nó Clár Oiliúna nó gCoil ina mana siad leasas an treoir ansiad. Agus ní fáil éireachta sa dhéine má an cinenne sin fostaíochta gceist an rion fiantar trádal agus fostaíochta agus go practicún sé is bríle sin ná má tú cléile léirú sconáin nó léirú áchalneachta nó léirú cultúra áitsúil go leordaoine ó go páirteachán ní fáil ceadúnas ar le áil an rion fiantar trádal agus fostaíochta mátá gaiasúr faoi bhain sé bliana déag ceist lei sin. Okay. Ní minic a hardíonn sé san Earnáil Neamhbhrabúsach ach a ríist bicheach nach fesachtán go bhfuil foráilán gafií ceadúnas áil mátá fostaíocht faoi bhain sé bliana déag ceist. Aibleáidí an nostora ó hí bhráite scrífa. Tíhistí go chuig má ostítar duine. Catúráitis mar ostor, catúráite scríbing a hort a bhfuil anamnachaí omláin an nostora agus an ostíán, seola an nostora, tréimh se bhharrtaithe an Conarthaí, sé sin mas chunra seadadachatán, nó an dáta deire, sé sin mátáisaid go dtucha deire leis ar a réidir se go háta is chunra tíirme seastatán agus tá sin áirí go crín agus iscríbing ar an ráitis chuig lá. An ráta nó an mó rife pái a bhais ag an mustard, so ceachaí in níictar pái nó túrastal nó Cúiteamh leis a bhustaí agus cin bailach an dhéanfar leis sin a áirih. Líana nuaireantí bhfuil súr rééisanta leis go naibbrún fostaí a ná le aibre agus an na gná heachta na aibre, so ní mór sin a thuirtspifis sa ráitis éisiítar héis chuig lá ar a dhearraní. Okay. Now, tá rábhí, tá tréimh se rábhí ag fostóir, ráte scrífa cuimseocht téirmí agus Coinníollacha a thuirt go nostaí. Agus in 9 faoin géad go na cásannaí se bheith an chumra fostaíochta. Bhíon anam agus seola omláin an nostora agus an nostaí, bhíon an áit aibre, nó na háitecha aibre, nó na láirecha aibre luite, bhíon teidir an foist nó an cinál aibre an,
in data tusaí fad measta na Fostaíochta mas chumra searadach atá an ceanúir thugus deire leis mas chumra téarma seasta tá gceist ríéis an bailach an dhéantar an fáid áide agus riamh ráite scrífa an rátapáin na huaire ar an meán maidide be haon tréimh se tágratha. So má tá údantí difriúla le chuir isteach má tá tú pléide obair hééisúachchas rudí mar sin i ríist becheart go gimseo fé sin sa ráte scrífa agus cechaí an dhéanfar an ráta in rátapáin na huaire ar an meán áideh. Termí agus Coinníollacha a bhhaine na huairintí ibre rágobar san áideh, so má tá sú go dhéanana tú rágobar a bhí tú aige breise nó bhí tú am sír ina ónna sin. Termí na Coinníollacha a bhhaine le sír bhróteachta, seachas sír bhróteachta ar fáid. So ríist ní mar a fuórmuid amach an am se COVID tá na teitlichtaí rachtúla a bhhaine le sír bhróteachta tá ábhairniu gan na Orb a charíiste reis is ceart gomach soláthir gus ceart go me silir ar a ráite scrífa hééis chábí cén síre cén socrí atá maite le cuasaí síre bhróteachta. Égomas a go raibde in á de bhróteacht nó dochar cinn teile sé sin ce a hálíns marú túna bheith gobar ar feitréise an ada. Céine termí agus Coinníollacha bhhaine le pension agus scéiminí pension. Okay, so go leor caiinte le rionshhaid blianta ar scéiminí éigeantacha pension. Tá choras na PRSAs do isteach le stohí begnach fiche bliana go tráise. Agus arnó ní chéalaíonn ní chéalaíonn an choras PRSA go gatha fostaí choras PRSA a chur ar fáil nó cúntas percent a pension a chur ar fáil ach ní gágóp in ráníceocht nó in contribution nó in síntú sa íc le obair an ostí factor sin go leor chosni faoi ostithe. Amantí scéiminí pension go bhaimú ag fostaí. Scéiminí DC thugtar agus scéiminí DB, scéiminí DC sin ráníceocht díireach sé sin chuireann an fostóir agus an fostaí aige isteach a giste agus dentar inisteachta a giste agus Skytí bíon tara maithaid amantíile ní bhíon ach is faoi cuasaí inisteachta tá tara an chiiste sin. Tá scéim anna Dr. DB tá siad tearc go más san Earnáil phríomháide chunis ach tá siad fós an nó tá legan go fós an san Earnáil Feidhmí áit a bhfuil socrú cínta páid dú socrú cínta pension an bunithe ar bhblianta seirbhíse. So má tá an táleite le héidir sin go scéim pension a bheithéad tugtar scéim cinál ar a gaiir den is airde ar a lehéidir sin. Tá go leor daine agus ní clúdach pension go leideach agus chuige sin chuid mhór an chaint tá go réaltas maite le gomach cinál chlárú éigeantach go dhéanana scéiminí pension má tá tú pléile fostaíocha cinál be má tú fostaí. So tá ceisteach isteachchan se go réidir lí níl cead go honúil chunra fix term dhéanana ar ríiste sa ríist ach tuigh míid goíonn se seo atálah san Earnáil deolnach mar tuigh míid gona maiata cuasaí muoinithe se. So táirnig se seo go minic bunítar scéim chuirtar míní bhar fáil fostaítar duine bhíon chunra téarma seasta aber go mé seán a feáh blion den tarránoch an ar a feáh blion eile tá rihan an muoinú amach beidir imbliana cúig. So cáhfuil an fostaí atá sin. Fuoin garú blian agus iad tusaí amach ar i gúigiú blian, tá an fostaí sin I déidir stádas fostaíochta, stádas leanú na fostaíochta. Is cuma a bhfuin muoinú ar fáilú nach bhfuil. Tá cearta acu mar sin, agus tá an cuasaí scoir agus fuircin na fostaíochta I gceist mar bhfuil muoinú ar fáil, agus cíonn sin námhórthíocht ar hocrú ómórcíochta leis duine sin. So mar bhfuil muoinú ar fáil, ní féidir páí a chuine leo, ach ní hinne rá nach bhfuil éon dógus ar a bhostóir an sin socrú chuí ceart dhéana se bhostí maidir le fuircin na fostaíochta. Okay, so be mu de fide ar i gceist sin a ríist
ach is dóhí sin le scéal fada í an gairid sin an áite bhfuil héisian an ní sih éasca ar a bhostí ní sih éasca ar a bhostara ach bíon dógus ar a bhostar heachta nuas le sacrú cúiteamh ómhaíochta agus láramide sinna a ríist ar bábeg. Ok, oops, my miscue. Cohen with, yeah. So, now, Amanti, it is Tarding Chess and Arnold Pobail, Coming Rain Sagrachti, a Faimu, Sonord Kena, no Sigantel Kena, no Salimister Kena, Agus, Marhora, Hui Horu, no Hochimshu, no Kohu, no Mahagan Shore, on Reen, Quimirke, Guinin Ficonaska, Idiragriachti, Gamin Tupi Gesh, Transfer of Undertakings and Protection of Employment. Seisiún cosint Fostaíocht Rialachais Gnochas a Eistru. Okay. Agus chuidhá gon a carta láidre Fostaíochta tá aige, so bhuachas gan éanta orpachiad. So a rialachain na ggóphobail orpach, maidir a cosint Fostaithe agus Eistru Gnochas. Tá is féidir caafar carta maidir i trí Fostaíocht agus aibbligadín chéadostar a Eistru ag an wustar nu a gás in an eistrítar an gno nu chuidegan gno. Agus ní mór ganustar nu ard a bheith ag inú weice ar na termí agus Coinníollacha a contaí an éon chohaintú cóchuite maidir leis na termí ceanna a bhí inaimiche gon chéadostar. So, chohaintú cóchuite sin collective agreement má bhí le héad a réim. Sin an chohaintú a dagan ceart cumanéid le fostar. So má tá scálaí pái agus má tá bandaí pái atá difriúil ach bhfuil foráil dinta orban le sa gohaintú cóchuitin, catha an fostar nó ómós a thuirteob agus caafar cuine lothb. Okay? Now, nuair a dhéantar gnuthas sa Eistru, tá na bon termí agus Coinníollacha Fostaíochta cosanta, ach ní hinle rá in éimeach daimsere nach féití nach bhéchan fostarí le hecht ar hocriche agus cóhiiscinntaí maidir le termí agus Coinníollacha cóchuitiana nar a dhéantar cóchuimsiú agus cóchlucha in éimeach dáma. Okay, so díreach mé ad go dánig túisteach faoi Coinníollacha ar le ní hinle rá go mbeidh Coinníollacha sin gur go maithá gomach na Coinníollacha sin an go brach is féidir is bustar multi dhéine maidir le ní de áhrú in éimeach daimsere. Okay, so tá trúpaí an tugann sé bun chosint ach an iad le chuilethirta bhhainnas le cuasaí Fostaíochta ní seic bán atá an fearia. Cuasaí pái. Tá ráta pái, ís ráta pái náisiúnta eng is féidir goil go fadar le sí idirlín an comisiún chaidir san áit WRC agus tá na sunraí chum le dáta maidir lei sin. Is an freisin dintar ádaithe rialthe Fostaíochta, bhíon comhaontaithe fostaithe chláirithe an, bhíon ádaithe Fostaíochta Earnáil an, bhíon na hinstramid líthúla seo ar fad an faoi chuimirce an WRC agus déanann siad rialthe maidir le cuasaí pái in Earnáileach seach sa chéile a brathir cén sort éibre tá gceist. So, chud gás tá íosrátaí pái chláirithe an maidir le lectróí. Bhíon íosrátaí pái an agus tá siad chláirithe maidir le éibrithe garneoireachta sé sin horticulture agus i lehéide. Okay, so níl chuile áirne, níl clódach ar chuile Earnáil ach i réist is meicníoch statúideach nó reachtú atá an lena chéintú go mbíonn íosrátaí pái á bhaimú in Earnáileach seach sa chéile agus mar an níictaí tá deis ag fostaithe go fada leis WRC agus éad a bhí dhéanamh. So, le déarnas bhí bhfuil bhaint síal bhí an taachtam orálacha ilgníocha Fostaíochta an agus chunisceil tá síimplú dinta ar rátaí pái go ostaithe atá bhfuil faoi bhain 8 agus as cé 8 agus bhíochrátaí pái ar lehan maidir le daoine bhí faoi ilúnt agus printíí ach tá deireadh chuir le rátaí pái ar le na sin agus ríist sin tíosráta náisiúnta pái a ríist tá antábhacht a baint le sin agus na sunraí rathe tá siad ar fáil ar láthair idirlín an WRC. An dilín pái,
So Kaú dilín pá eisiúnt gachuid a míníocht a gist. Áitimíon an pá có-umlan cólán rih 20, so holmáhain tú cáin áchas sóisialt agus léidir sin agus canú dealaí ina has 20 an tú baint cáinach canú a cinsar cánach a hain agus cáil sé gaid agus cin fá. sé sin mátá sucrúidinta maidir le VHI gníhí amachchas de thuúrasta le bechearcha me sin ráite. Bechearcamach deúidinta cháiningcom agus PRSI sa dirín pá í afastó. So sin na hashaidí cadé íag mar a hiidir nó ácha sóisialta. Ein ashaint atá údrithe ag termma chunra fostaí, so chuir gas mátá sucrúán maidide de ranníochttaí pension. Go minic se a Harlins le scéimení DC pension ná gnícin an fustor méidáirid aber bhaile le sampla. Chuir gas gnícin dís 3 fin géad agus gnícin an fostaí 5 fin géad. So tá 8 fin géad go a thuúrasile go isteach a giste pension pásanta na mísa nó na seachtainna a brathe cimméid cechomininic agus i ítar páin nó túrasta leit. Ein ashaintí cohaontaithe áchas sleinte VHI nó léa nó rud be mar sin. Má scaití chur an fostarí chun siad an déisiir fáid go ostíithe natáí ballreaachta cearcom atá acu ashaint go dtíire chun fáid. Okay? So caafar í tro áidir a dirín pá agus má tú íceocht cai tú dirín pá a chuir fáid. Ní gágur dirín pá croí a bheitán is féidir íad a chuir fáid go electrónach agus sinna sort an stohí an fashion atá takeí gist go mór le déimlíanana. Obair agus susanní, so brise agus tú a gobair. Tá sé seo rialithe ag an nacht eagrú ama aibre. Cearcha hocht úr a chuig hús féid na gná heachtainna aibre. Ní féidir táda níos mó na sinna dhéana go réirins lí. Agus sé amantí tictar go mííon stohí donscoilseachas i chéile go mííon brúfuintí an, agus sé chuointar an náí an amach ná inimach tréifse chéirhí. Okay? So ní féidir tíach seachtainna le arán agus rá bhfuil tá faoideach uintí denta teachtain se duine an WRC nar a bhreinn siad a cheistí mar seo chlácann siad tréifse chéirhí agus scrúdainn siad na thuintí inimach an tréifse sin ar fad. Ní gá go níagfiú de hos aibre. Okay? Ní réon teidíocht rachtú lán ar íceocht a ggur susanní. So tá tú má dhéanaan tú chéire úr go le aibre tá tú déidir sos 5 nóméid teag. Is sé a chuig aibre tá tú déidir sos 3 nóméid. Nis bus le dé bíon nach chuid is móhain a gaibrú a ggóhéach san ní discinnacha agus bíon mar a hugtar op sucríthe discréidecha nó discretionary arrangements sin, tá rudaí atá a bhhaid níos scríú na sin ar fáilgóing beidir uair a clic i gam lóin agus i léite sin. Now, seo bhéad na híos haidein atá leci síos ag arachtaíocht. Tréifse sa léthúr go éon úr téag úair a chuig as i chéile an ag gach cheire úair a chuig is fiche. Okay, so ní mór ar a leid sus éon úr téag a bheith hagad má tú gobar inimach éon tréifse cheire úair is fiche. Agus tréifse susa seachpanúil i cheire úair a chuig is fiche as i chéile an ag gach seach lá agus caiise sinna bheitán héis tréifse sus léthúr chomá. So tá na leithintí a lútear de Charles Dickens a maithe gobar ó thomh go dómh bechearcamidí sin caite go sean chaite agus siobíad mar tem na híoschaide na tá leici síos maidide de obair agus susanní. Má bhíonn tú gobar de dúna mar bhfuil ráta ar leithán i bheith gobar de dúna, bíon fostaithe i déidir íceocht ar le as a dúnach aibrú nó an sir in liú. Okay? So ríiste éis anítar go bhfuil rud cinint ar le a bhaint leis an dúnach mar lá aibre. Sir fliantú. Ó nuair go sin tú ar do chuid fostaíochta tá an teidlíochta tagad ar híre a tosaí an Thomson. So sé an méidir slú ar cheart a bheith géandaine atá gaibrú go leanúnach ná cheir seachtaí aibre go híre fliantú ícían ag gach blion sire. So amant ag fostaí bíon blion sire i gimocht do Waibran go Haibran, ní bhíonn se bailach a réonta leis an blion féidir ach
is stochi tá go leor áirithe táirí se agus I go leor fostaíochtaí is anan in bblion saoire agus an bblion airigeidir agus an gná bblion aibre ó ainar go nólaigh. So má ibrin túair feadh tríomhí tá seachtain a bháin go híre bblion túil ící a go lit. So bei an tedlíocht híre bblion túil na chéire seachtainní séfrithe a ggéan duine aibrins míle tríché teasca cúig go a chuig an éon bblion saoire a go bháin mas blion híre ina nachrinn an fostaíocht ach an gná bhealach. Go ré mar a bhín tú gobair gach tríomhí tá seachtain a bháin cídaon gach tríomhí an sin má bhéidir tú sin faoi cheathar go mbeadh chéire seachtainní ar a laghad agus tú híomh cuasaí saoire. Éon ostaí pártempsere a bhín sa gaibre tá saoire go leop sin chomá. Agus 8 géad go na húrantí a aibriamh. Ní féidir taidir níos móna chéire seachtainní aibre san bhíon saoire aibriú má tá rudí gaibh a gceart. Ach a ríiste reis is tedlíochtaí tá córéireach agus a gaiid go réid an méid a gaiid go ostíthe láimsere. Agus ón bhíon se má bé dé lá siad a peibli ar fáil chun chomá. So rud a chélos go mai 6 seachtainní go bunúsach go híre idir siad a bblion túil agus leithintí siad a peibli a go chuilehanna a go go láimsere sa tíd. Má bhíonn tú a gobaid tá más fostarú tá rins raniad má bhíon tú man aibre lásaí a peibli. Beit tú lásaí a íci hort chunstí ar a lá, nó lásaí a íci tibiste go bhí, nó lá breise go híad bblion tú tá íci nó páid le breise íte se duine sin a go bháin go dtí fi go bhfuil go bhfuil se gur lásaí a peibli atá agus bhfuil ceart rachtú ar lá siad a peibli. Ní ceist ní tedlíocht hioscréide go tá an. So anas go mé fostí pártempsere ináilí le hí siad a peibli ní mór dé nó dó cearacha uair chuig ar a laid agus a trééis se cúig seachtainní a hagan tíra crib an tíra peibli, agus má hitin an tíra peibli ar lá nach mé blin fostí go 100 tá an fostí I déidir éon chuigú dá ná fáid seachtainú as an lá. So ríiste reis ní an sin a chahantas gur ceart rachtú atá gestin se agus go dhéanfi sin a chuúte le fostí a pártempsere chu mai ceanna le fostí a láimserecha. Má tá tú ar híre bhróteachta dhéifníthe ag deireanna bliana saoire. Sa ríist tá se seo fici am buintábátaí áitin an fostaí cinithe nach bhfuil bunus bheilú sé sin má tá duine ar saoire bhróteachta ní hiilerá go gáidann siad an tedlíochta dacha an saoire blion tú. Bhí má bhí siad mó ar saoire áitearnach agus tá se tábhachtach go ostaí é seo hiiscint. Má tá duine sir, má tá duine ar saoire tinis tá an tedlíocht chéanna aca go híad bblion tú. Agus féidir siad an tedlíocht sin a ghlacha a rá, bhín an tíre sin le fáile ghlacha thar na chéad cúig bhí eile atá le techt agus iad filse ar an láthar aige. Okay? So bhín se sin go minic in fecim ina chráibh, tá se anna bheith nach chráibh Spáirne marnealt nach tuigeann fostaí go bhfuil an tedlíocht sin an. Tá cinálachí siad a rachtú le eile, tá siad a bhairechas, siad a sláinte go sábhailteachta, siad a hisismthaireachta, siad a 8 dála, siad a cuaramóí. Okay? Agus tá scéiminí sunracha a baintlop sin ar fad, tá termí agus canéalachaí sunracha a baintlop sin ar fad, agus I ríist ní bhfuil nach go minning tubinis, ach is leor a raig a trá nar bhór go ostaí bheith ar an ardad fób, a hiiscint bhfuil ceart a rachtú le gceistlo agus an sin iad a aimimú gar réid. Okay? So, ó híomh cuasaí na dulga se bhíonn ar ostaí an sin. Ceann go na dulga smóra agus bíon na Foras breithnithe agus an choras tríú páirtí atá tíirse. Bhín siad ein ghéar faoi se ar ostaí nach féidir ó taifead a chuineáil nó nach cuiníonn taifead I gceart. So, se bhain cinál levéil cuineáil a taifead a bhfuiltar a sú leis, agus go gcuineo for taifead ar feadh 3 bliana ar a laid. Tá a sú go gcuineo for iverchláirithe an ostóra, leis na commissionéirí income, liste go na fostíthe go léireach, láimseach agus pártempseach, na henam nach í umlána take up an seola
agus an iver PSP atá ag gachtain acu. Téir mé scrífa fostaíochta gach fostí son na Conarthaí fostaíochta fad. Na sunraí párola, na rátaí, na rágobar atá dinta acu, na hespaintí éonúntas breise hícúló. Bhíne sí chuilíní páid a bheith gas sa láthir le fostaithe, so ní leor díreach tafid a chuine ar a baid a íciló, catú bheith anaspáint se go rintú na tafid sin go rintú dilíní páid le fostaithe. Ac mí puist na fostaithe, dátaí tosaí agus fuircin na fostaíochta más cuí, so má hanig, trí blian á hin má bhí Dónall nó máire nó seán i gobar agus cenúir a hosa siad agus cenúir a dánig teile na gcuid fostaíochta. Úrantí aibre na hamantí tosaí agus créachnaí, sin anas gur féidir éon áirimh faoin 8 eagrú ama a dhéana i gceart. Chlár na fostaithe faoi 8 sunraí lóistí na soláthraí go ostaithe más cuí, éon teideachtaí siide agus leintí siide fostaí sé sin mátá scór lá rachtú le golit san aine bliana. Tá Foras tríopáirtí an ceiste Forbailt cin tíre atá ghlachaí ag Dónall nó seán nó máire fiche hían, fiche dó agus an sin fiche. Má ostítar daine ó níosacht cinna ceadaní fostaíochta backup nó fine sí nach testing ceadaní agus éon document riachtainacha eile. So tá an level Coinníollacha tafid an sin tá sé rééisanta meán agus tá dóga sin ar ostarí agus níor mhór choras cínt a bheitán chuoine bhéití fisachar ar a gápaisteach sin má hagan cigiide ón WRC go doras nó má tú as cóir tíopáirtí má tú sa gúirt éibrechas nó má tú sa WRC agus má íortar ort mar ostar an tóla sin nach ar fáil. So documentis ag cuasaí Forbairt agus Bainistiú Feidhmíochta. Okay. Chuid bhaid gon chaint sa tá dinta go dtí seo banan sé le híos cearta, nó i cearta bunúsacha nó rudaí atá leici amach dubh agus bán sa tlí. Tá túfás fin gaidir fostaíochta nach bhfuil leici amach dubh agus bán, nach bhfuil leici amach sa tlí a áachtar faoin fostair agus faoin fostaí a eagrú amach atrap héin. Tá go má tá an áirnéis agat agus má tá scid agat agus an taithí agat ar a dáhíomh é sin a Bainistiú, ach bíonn sé dúthánach an cadrah gnéithe an cadrah fostaíochta a Bainistiú agus bíonn Forbairt Feidhmíochta ar cheann go na ceisteannaí hagan san nuas a ríiste agus a rísteile. So céir de spree le dá aimíocht ó hí cuasaí fostaíochta. Tá sé dechar is dóhí sean freigras cuiteanta i bhíonn ar sin ná bíon is aige na recinn muide. Tá sé sin go breá ach má tá tú tuairt fostaí nuaisteach agus má tá tú i gceire a roiile bhfuil tá measú le dá aimíocht wit agus tú a códaíonach ag dógus. Caithe tú cinál leide go cinál i cínta thuirtó. Agus is minic a bhíon an bhéim in sin ar aimíocht háú. sé sin céad an méid an tíos féid a bhfuiltar asú leis chun go féidir feidhmíocht háú a thuirtéir ó híomh cólaíonna dógus. sé sin má tá dógus áirid de cólaíonna agat mar rostaí. Céad na rudaí is bunúsaí a chafarí dhéine le gur féidir gohfuil tú le gur féidir ará gohfuil tú an dhéine go sáú. Agus an sin is dóhí a ríéisisteéis rudaile i dteirtar go minic ná aithní mé sin ar eiciime, céir cóirthaí sort na drochaimíochta. When ní leor ará gan aithnín tú iad, caiitú iad i litriúach, caiitú a bheith mionfúg, má tá fút a go le caiint ar drochaimíocht le fostaí an amabe. An áit míle decrocht go minic go háirit san Earnáil NPO ná ceisna núáil. Bíon go mórmór nar a táthar a plé le obair a bhfuil fís nó creide nó tomantas nó dígris a gceist leis. Is minic a bhíonn san chuiste stúrtha go mín dígris i le a baint le bail gan chuiste stúrtha, go mín físe le haca agus an sin má ostain siad duine nachfuil tréthe físú le céanna nó nachfuil an dígris páirdach mar a chéile aca agus atá go guiste stúrtha. Bíon na trúhanna tíoch salach ar a chéile agus éiríonn decrochtaí gá bhór. So, nuair atá an cadre fostaíochta gá bhunú, tá sé antábhachtach go mac spruchaní réalacha ga legan amach gon ostaí.
go bhfuil torthaí in tuiste an, sé sin go bhfuil trár an, ní bhhain gon chuiste ó híh niche bheith gan maint amach agus obair bheith chutha agree. Ach go bhfuil is go bhostí freisin mátá a lehéid mátá task le duine cechuí mai is go main task dinta céna cóirí sorta bhain lei sin. So go is gur féidir duine cinn saincháilíocht úr rá, well, tá rud cinns baint amach an seo agus tá an obair sáú. Okay. So go minic seachas bíon daoine caint ar aimíocht generalta agus bín cuasaí chuig chusin go leorcaint ar chósaí chuig sé sin se bín siad má a gúnaí agus imín siad rih an ám agus rudí mar sin. Tá sé sin ríos rud cuiteamh sin tá se rééisúnta siimplaí déile leis gceann sin má tá fún ar a dáfáirtaí a bheith déireach faoin ábhar. Ach go minic nar a bhí mu a caint ar thionscadal agus ar thugraí ní bhíon cuasaí chomhintuiste sin, ní bhíon cuasaí bailach chu séilear sin. Ach is táhachttaí sin ná riamh an sin gomach cospaí an chénta an, agus gomachas ag a gCoistí agus gomachas ag an bhostaí ceirtá baint amach. Agus gonnean fi ábhreniu fébicin dulcan cín a bhanas le tionscadal nó tugraí i Glór le chéile. Sé sin nachhuiid an Cúiste siúmra as ta péin is socrú, well, níl taptanta ag a mochan sin ó go gaiirín se le trí bhíonós agus ní sé sin má go leor agus caafar cinál caafar seachar na cheart agus caafar labhart leisnú lethe. Mar in an Cúiste stúra áfranniu a Glór leis a bhostaí, beidir nach mai tuiscin take over na deacrachtaí a bhain le cuasaí feidhmíthe, le cuasaí ar a talla, le aspa tulla, le aspa ranfortaíochta, le beidir nach na hacuní ar fáil le tugra áirid chuir agré, nó go bhfuil ceistení seachtrach tunna chuir immert ar a scéal nachmach an Cúiste stúra céad fin géidir in nólasú mar a láradís ceart leis a bhostaí ar a láimige nó eice sa tugra hain. So rééis tá go leor an seo a bra ar haithí agus ar scéal agus ar scéal ghaana agus ar chóthuiscint gon duine. Tréthe híá atá ar fádach go minic tá sé dechar a bheith siosmaideach agus sciadú le an am ceanna tí mu go dúhan sin. So nuair atá bíon caiint go minic ar eisiolalas ón bustóir i dro an ností. Agus séir a bhíon sa gceistin seo go minic ná lé atá gur a tarifa i dhéana goniontar, atá gur a tarifa i dhéana go ností agus feidhmíocht an ností. So tá tú cear rudí cinns go dárlú fés bunithe ar an eisiolalas nó go dárló biseacha cinns. Okay? Bí me se an tíireach fi seo. Tá eisiolalas fíor hálacht a chuin ar fad. Is braing eile amach chuir a gaiidí go mailing, braing eile amach freisin ceaping an chuid is móing ar chuma nachhfuil mid duine an rud atá testáil agus braing sin eile amach lua seachas máil ar atá beidir rudí róháil le cas a hart. Tuigann se an eisiolalas a rins le daine mar is ceart. Tuigann se tuiscint, tuigann se scid an idéala, chuidann tú aine ar a duine, agus bíon aine ar a dáhíí ar a chéile má tá próisis fónteach eisiolalas se bon. So tá costas áhórdeis i dtéirmí ama. Níl costas áhórdeis i dtéirmí aigeis, a go bháin tá luachas cuimse baint leis má tá trustir a dáhíh, agus más féidir le Cúiste stúra, más féidir le báhard cóirde leasach ar an ostí. Bhealach atá féúnach agus bhealach a réslíonn ar réachtanis na heagrúachta, réachtanis an ností, agus gur féidir tóigeall ar idiúlachtaí fostaí, agus iad Forbairt agus bar feidhmíochta bhaint amach. Is far an éiríonn le seo a gaiidir bhleanúnach seachas go gasa tú ar bhainnig cinnt beidir úd an éidir bliana nó fi gáin éidir bliana. Is ágamach lé tíirech agus cnéasta agus mócánta an, agus is far go dála sé a ggóhéics takeúil seachas ggóhéics cigireachta nó ggóhéics midlein nó tú gur a lochta áidir chuine. So siad an tréthe is áir bhhanas le próisis mar seán ná aitheantas gus molla agus ómós go obair atá dinta agus buchas i léirú gon dulcan céin. Agus más féidir má tá tú gur a bheith dearfach seachas a bheith dúltach is sár an áirtí bhíon sribh sin. Agus is stoi sin an bunús a bhíon an le dá bhaintúireacht
Seisiún go dtugann tú takeíocht forbartha go bhaine. Gnáithníonn tú go bhfuil siad ag staid áirid go Norbert ach nach mana siad bar éfachtúachta amach ceall takeíochta agus cheall beidir ruúdín beidir Oiliúna nó tréáil nó tuiscinne. So tá chnéisteacht nó chreisteacht nó an tunricus nó an bhuacantacht fíor hábachtach ach tuigeann muid ar fad is daoine muid bíon feibbin í déanana an ní mar chéad muid ar fad cá muid a bheith tuiscinnach a cá muid a bheith crían ar freisin nach chun muid a ligean le feibbin í bega umpú in a feibbin í móra trí gun áirte chuirtarab nar is féidir. Okay? So bitar a caint holtar muíine gomach muíine ag na pártíthe as I chéile ach san am ceanna mar ostóid tá se antáhachtach gomach mátá córatí mar se a go ra agus bicheart gomach go gunneal fé tafad gona córatí agus nótaí gona córatí siúd go háirit mátá eisiolalas forbartha atálú nó a heastáil ar bhún leanónach sé sin má bhíon deacrochtaí feidhmíochta siar bothir tar sé tábhachta gomach tafad a dinta ag chuisteaistútha ar a gadrah agus cén sort cothú atá dinta ar a bhustaí sa go is má bhíon éon fróise smachtaithe nó airianachta i gceist gur féidir a déirú gon tríú pártaí well tá curcaigin níos omlaí éing ná díireach go isteach agus an maidide a chuir gobar ar ostaí nachhuiile duine a chuid éibre nó a chuid éibre. Okay? So i ríist an chothaíocht Harbh táhachtach. Tá sé deacair labhairt ar cuasaí feidhmíochta mar a bhfuil sonraíocht fuistan. Tá jobla duine ag Coistí stúrtha ar sonraíocht fuiste tá fellónach a dhearra. sé sin nachhuiil sú le míútí agus le gaisci ach san am ceanna má éilítar cáilíochtaí ar le gonneantar dearbhúarthab. So cean agus sigam go maith an chunsteach bhhain le se mai héon go pásanta sé sin má élíonn tú leibh láir teanga ó hí feidhmíocht fuist. A greitin tú a bhecinn tú ar an CV nu in tú tástail ar an gáilíocht atá ag an té sin le fáile má cin leibh teanga take bescíbing an áíre. So nuair a táthar a chur sonraíocht fuiste dála chéile, tá sé antáhachtach gomach abaid gomach na comis gon fust rife mar is ceart. Agus gur féidir inúlachtaí an ostaí agus na réachtanis gon fust a chur le chéile agus gomach an báir dagalad an an cinna stóma dhéine. Well, tá chéan ó cuaig mhórréachtain na sang ó híh dulga sin fuise agus cecho hinúla satá fostí se ar na dulga sin. Okay? So tá sort cinál díhil chuí de chuir gobar ag Coistí stúrtha sa Próisis Earcaíochta agus Raunúchain nach raníonn siad an fostí contracte agus go minic sin an áit is mó dhéantar botún sé sin ranítar an té contracte gon job contracte agus an sin caiintear cuidmha hama i ggéire ar chunig cins nachfuil fellónach an chóram tuairtmhí chóram nach gurir siad a grí go brach. Okay? So am ceanna tuairtú steachtain i cins agus tá se antáhachtach na híos chaidáin é léirúthóid. sé sin céir leis a bhfuiltar asú ar a gcuid is lú agus céir is feidhmíocht háú lá. So ní leor heachtarsteach ag in níochlog trí lá na seachtainna. Tá mu ggéire go duchtú isteach ag in níochlog gachláin na seachtainna. Okay? Rud cho bonúsach le sin nach a ríist tá se táhachtach na híos chaidáin i léirú agus thuirtí tuiscint céir leis a bhfuiltar asú. Mátá deacrochtaí agus a rééisiste éis is gan réitsanta cuiteanta ar se má bhíon deacrochtaí chu gás ag daine i scríomh túriscí agus a chuir túriscí scrífa ar fáil. Caitú bheith tuiscinnach fhí se agus caitú takeíocht áid forbarach ar fáil le go gur siad fás ar a gommas sa take túrisci chuir dála chéile. Seachas bheith súil go mé an chéad túrisci go siad fhí ráid a chuiste ar nós uairce. Ní chéad rudí scríb muid ar fad ní ra cumna cuiarm. Agus is sinna mochtama agus le taithí agus le cleachta annig fésar na scríbnítá ein. So a ríist más fostairthú, más Coistí stúrthathú, más báirthú atá gur a duine cinnta thuirt chun cín, B'fhearta bheith tuiscinnach agus takeíochtaí áirid forbartha chur ar fáil. Chomh mána sin má legann tú amach híos chaidáin, ní réimhá bheith rá well
tá de súl go méid tú stin se chuile bhaid in gin níolog. Agus an sin gunn éon bhilteachtaí ar sin. Nú gunna hort le fés go bhfuil táhacht lei sin má tá an tíoscaid an sin táhachtach táhachtach le léirú agus le lua ag túús an chaidir Fostaíochta, tá sé táhachtach go dhéon fhí monatóireacht. Agus monatóireacht chuir se sin nachtain tú ar fáid ach go bhfuil díchel chuí go cholíine ag an mustoir ó híh. Léirú goností céad na híoscaid an a bhfuiltar súleis agus a bhfuiltar agad agrí mar is ceart. So, na a bhíon cuasaí feidhmíochta á phlé go minic tá an commas gan cín. sé sin a bhfuil máire nó seán ó bhfuil siad an náin an jab se dhéanamh. Agus réist ó híh cuasaí earcaíochta tá cinenne móra duine ag go mbord go minic well amantí go mór san Earnáil NPO amantí ní bhíon iarchéime, ní bhíon líon mór iarchéime ar Fostaíocht agus is ban an dúthanar leile sin. Ach má tá rogha idir bertú trúr, tá rogha nó cinenne duine ag go mbord cé acu gona iarchéime is sár bhfuil commas eicenú aige an jabí dhéanamh. Nuair atá siad an munan jab, tá sé fíorthábhachtach go ndéan fí na gaiscí a dhéanann siad a aithint. A chu má ceanna den nó fí go bhfuil dúchlein an agus tína feimú go mór sa síh Dónach go mór sa síh Pobail go mór sa síh NPO. Is fáir go dúch fí ar hiiscin ar eagrúchtaí aibre agus deacrúchtaí feidhmíochta má bhíon lé oscailte an, má bhíon an chreastacht agus an tunrachas agus an mucantach sin á. Agus tá sé fíorthábhachtach nach ranfortiocht omláin ag go bhustaí sa ggóráise. Seachas gomach an cuiste stúrtha i siúmra as de péin mar a bheith cuiste kangaroo. Okay? Tá nidid sumpla go sin feicean. Ní bhhain san Earnáil deomach ach Earnáileach i gcearmúil a freisin. Tá daoine bra sásta a bheith caiintear chulachláid ach níd siad sásta an rud creasta agus rud mucantaíana agus an scéile phlé go dtíra be se bhustaí. So sé a hálíonn an sin an médítir ar an míhiiscint, médítir ar an aspa feidhmíochta agus ní hain an scéile bheith sa chorbe agus is drochara ag go chaintíí. So má cheastar deacrúchtaí feidhmíochta agus má phléitiríad, ceachaí a gurtar in i gceartaíad. Catha an fostóir agus an fostaí. Moltar na cuspóirí aontaí atrúb maith de fésa chur ar scéil, hebí cin scéile hain. Agus go plán gníomh comhaontaithe an. Gnéann fí nóta scíban a ghlacha ar a griniú agus ar a blean gníomh atá comhaontaithe. Agus an sin go dteach ar sin imacht aber chead cuaig sé seachtainna agus go mbeann fí ar a bhés nó bhfuil a dul chun céin. Moltar gan an tréimh se bhrenne bheith róáda, sé sin go ligfí leis a scéil go an aint ríist, agus moltar nach me teróhear le deise thuirt go chulaganna an fés agus an biseach choirigh obair ceart. Okay? So go leor go misceal gona hábhar atá fí frácht dúsa teisiún. Bhain siad le ceart a reachtóla, ceart atá dobagus bán agus iompar atá rialaithe. Tá cuasaí feidhmíochta go bhhaid níos castanna sin agus baineann muid in áiríre baineann an túfás gon na trádachaí seo le réimse an gCoistí seachas ceart a reachtóla. So níl sam ó háda go ráspéisi go sin daine cuasaí feidhmíochta níl sam bhfuil éon cheist sonrach, éon cheist honrach ag éanana faoi sin ag go buinte seo. So tá fáilte rúmpa sin trí den góras chat nó trí de góras Slido a chanéad. So fá me sin faoi hin. Mar bhfuil tá de tíocht tá go ma Communisce go muid roi spéide mai ceisní dro dhéire chuma. So cuasaí earcaíocht agus Scor. So na mólaí ranithe atá ar fáileoin na córa seapachain foiircinne nó díostú omarcéocht córa seaíonachta imscrúdaithe agus Scor. Okay? So tá cuidbh hábhar sa méid seo. So sé choras is cuiteamta agus is in multa ach ní choras foiidife ach sé teachleachtas ná máta bhíon fallontas le fógart, go ndéan fí an fallontas a ógart agus go mbeidh comórtas baibrí an.
Sean buntáiste bhaine le Comórtas Baibí ná tá sé oscailte tá túna an tarlingtar líon talamna tá bhaid níos mó an loch behananta sé tá go tain agus aíon daine seachtracha an tíh má tá dé se go ciile chur tuspáint a ggóthaigh fuidirmáta aglah agus tá dé go bhstar frisin meúchan dhéine líon chaidan agus cinál na níorthiríocht a gur stachar álontas ina go eagrúchtaí héin. Tá chuileóirt a bhhainean le cuasaí earcaíochta agus fallontas. Tá chuileóirt a bra, well, tá cuid mhá, cuid thuntasach agus cuid chinúnach a baint leis an sonraíocht leis an tonraíocht fuist in dhéantar a dheara hí fallontas a bit. Ca hana hinneolachtaí gon fosta bheith silir. Caafar ceis na cáilíocht in na gáilíochtaí ca sé sinna bheith antallir agus ní ra bhá go chuiste siúre nó go bhhairt cáilíochtaí dhéara mar in dhéanann siad dearbhú orb. Go minic bíon cáilíochtaí nó cruite riachtainacha ahananta agus bíon cuideacha betá inmhíniche. Agus sé an dúshána bhíons rih go mórmór fallontas san Earnáil Neamhbhrabúsach ná tá tú i gceire go mé na cáilíochtaí chomh agus is féidir ach ní tú i gceire liste mar fada chur is tíine óchorasach an merid. So bíon cátaméocht le baint amach idir bun levéil cáilíochtaí agus an sin le go mé líon sáú iarthirí agat le hí fallontas a bit. Agus tuigim se go má nuair ógréitar fallontas go mórmór san Earnáil teanga, bíonn sé deacair scaitií na fallontas sé líana a chorbe ní áiríonn a líana go sáú. So bíon rá go minic ag peineal ranmhaithe nó ag cuistí stúrtha nó ag bhairt cechaíine siad tástaid le té atá na tuairteisteach i gobal. Cechaí rana siad nó go minic dá róláin leidir ag agal a bh gúnaí. Amantí irtar a chuoine chur a láthaí dhéana, amantí chuirtar tástálachaí practicúla orb ar nós tástáil scrífe nó irta orb presráitis chuir a dána chéile nó rud a cinnt féimach mar sin. Bíon peineal ranmhaithe an, so go honúil ní bhíon an cuiste stúrtha ar fad as éidir site as cóir na níorthirí agus iad le hiarthir ranú se sin rannítar fochaiste nó go minic tutar daoine an tíomh maithisteach sa Próisis. Agus bíon áard ar chósaí ionadaachta, bíon áard ar chósaí inscne, bíchearcamach ilúnt ar ghaoine tar bhar aglah agus bíchearcamach cumasáirí deach caha mar is ceart le hiarthirí se sin le cuairtéis le meas agus le homos. Caha cumas a bheith sa mar aglah tuairiscí aglah chur ar fáil. Fébi cinna taifid atá an na nótaí ar hiarthirí an scóráil a dhéantar ar na hagalah, an táhairt fiúntas agus sin mátá sacrú peineal an, gúil sin ráite go silir sa tonraíocht feisnú sa bhógra Baibí agus gúil sé silir go na hiarthirí cechaí an naibrof ar an peineal. So, go minic ríist san Earnáil seo má bhí an trúir iarthirí ar fost mar an ghlachan an chéad iarthirí leis an bost tá sé tábhachtta go mar cháir fiúnta seansa go dhéas go bhfuil an báir an cuiste stúrtha an an goil go dtí an dára iarthirí agus an tríú iarthirí an áir fiúntas. Okay? So, a brathair ar a gur chuige, caha an báir nó an cuiste stúrtha cinní dhéana cé aige a bhfuil údarás tairiscint fostaíochta dhéana. So, má íartar ar óchuiste agalah a chur iarthirí, a bhfuil údarás ag go bhuchuiste se an tairiscint fostaíochta dhéana, nó an dhéanann siad san mulligan bhabhar agus a ben bhabhar a dhéanann san tairiscint fostaíochta. So ríistú hí cuasaí Próisis seo rud nar bhiste go péine bheith an tailir faoi. So céchan samach an litir tairiscinne nó an chunra fostaíochta. Cé láran le hiarthirí eile, cé bhíoníon na sacríthe peineal, sé sin má dhéanann tú tairiscint, tá mise héis go isteach ar job, má dhéanann tú tairiscint chumsa, a bhfuil mise an ná caiici, trí seachtaí, chéile seachtaí hoigáil le muintaí na suas faoi, nó bhfuil tú go a chur tréimhse leis a tairiscint, a bhfuil tú chur éon chuine leis nó scrúdú leiis, nó cechaí dhéanann tú bainistiú a dhéanana cead a hálíns nar a dhéanann tú litir a tairiscint agus nar a thosaíonn an duine ar a láthair. Go minic sa tréimhse seo, bíon idirmhairteach nó bíon plé
maidir le Cúiteamh agus Coinníollacha. So Feiti tir scála pái agus sé an corcaige a bhíonn sa go cuid is mó go ostarí ná bíonn siad ag go dosá an fostaí ar an leibhéal is íste pái agus is féidir, agus seantanú honna bhíonn ag gach fostaí agus go dosí amach ar fós ná go dosá siad ar an leibhéal is airte pái agus is féidir. So go minic bhíon rudín be pléile duine ar sin, so cé dhéana sa plé sin agus cé dhéana sa cinenne, agus cé go bhfuil údarás ige heachtar thocrú cóir maidir le sin. Nuair a híní tir an conra a bhfuil coipní gon chonra ag a dáhíh. Cén dáta tosaí atá an, céir do hálós ar a dáta tosaí. Sé sin a landala Dónall seánú máire ag an obair agus mai fáilte rúmpa, a dhéan for indochtú eagrúchtú lethb a gur for an éine gon chuiste stúrtha gon bhhairdiad, gur for an éine gon na haibíthe eile san eagrúchtiad. A dhéan for éon fréadóg faoin na riocht na Seisiún bhaid sacr. Bhfuil tú nuair atá tú gobar ag eagrúcht san Earnáil Neamhbhrabúsach, cén bás atá éad? Cén lár faointe teaghála? Tá méid tí bhain nar de go dia ach má tá méid tí, cé ar go me se gléoch ará nach chuil méid tíochtasteach i gobar. Okay? So seo a ríist ceist nar bhór go chuistí stúr agus go bhairt go ag le leis. Ní féidir texta chur ag seachtain na bhachta atá ag chuiste stúr ará háde tá méid tí i bheith méid gobar in nua. Ní tre sin in bhulta, ní tre sin in aimiche ní fiú é dhéana. So cén bhfuil bainisteúir nó má tá bainisteúir an cearcadóirt an lína freigrachta rééis an seile ach má tá chuiste stúr é déile leis an bainisteúr cáhfuil an lína freigrachta. A bhfuil duine nó beirt anamníthe le bheith mar láirfaointe teaghála idir an bhabhard agus an bainisteúr go gás. Cén struchtúir takeíochta a bhaith ag na daine sin ó híhann bhabharte sé sin mat stúrthú agus má iartar ar thaimú mar láirfaointe teaghála éach beidir le stúrthar eile, cén takeíocht a bhaith agad tuna stúrthaí eile, agus an sin cén takeíocht atá tusanán a chur ar fáil gon ostaí a bhaith sa gléochart nó a gur ceistnaíart. So a éist ceistile atá na réiteach ag cuistí stúrtha ná cé is cód pásanra an ostaí a bhainisteú. Cá gcuineofar na taifid agus cé aige nó aice an mai ruchtan acabaid. Rééis dat tú téile an sunraí pásanta antáhachtach go mar discréid agus rundocht más chuí a gceist ó hí bainisteú cinál sin feisnéise. So rééis sucrú é se sucrú íte ná bhór go bhabhard agus ná bhór go chuistí stúrtha amach na bhíonna orb agus sucríthe chuí dhéine a dtíobh. So tá go má níl go donna tá duine cíns tuí isteaching ach ce a hálins má tá duine cíns gona macha doras dearmid. So sinna tá gceist de fuircin na fostaíochta nó go dag an teile leis gaidir fostaíochta. So réist tuigeann muid go bhfuil reachtaíocht úntaach an te. Agus go bhfuil má tá duine cíns ag gur imimecht go dteonnach agus beidir iad gimimecht ag jabba cín teile. Tá teidléocht ag fostaí ar tréimh se fógra. Má bhíon fostaí agat ar fein níos mó ná 3D nó began le chus 3D. Agus an sin bíon an fógra ísta sin an tíos féid fógra, bíon se sin an méadú i ggóir le fáid sibíise. So má tá tú fostaí cheapring 3 bliana chéad déag nó as chéin, cá tú ar leid 8 seachtaí fógra a thuirt go rachtú go nostar atá agat. So réist is dé sé sin tugann rud mar se, tugann foráil mar se, tugann sé deis gon ostóir pleanáilchaí dhéana ar ábhailtas agus má imíon duine cinnte bud scéal agus taithí ar leithecab, go ar leid rion seachtaí acab le bheith cuimhnú Européin agus le fis a chur ar a chair nó ar chuma nó ar bhain cinnte eile agus a gcórbach meditation. So fostaí bhfuil 3 seachtain déagdanta ag an weice catú ar a leid fugur seachtain a thuirt nuair a bhíonn tú a gaiidi as, agus níos minic in ábhairt má tá chunra fostaíochta go chinál a betheagad. Bei se ráite go crain agus go bacht cén level fógra a bhfuil le sú leis. Agus ar a gcuid is slú bhíon ceir seachtaí an go hunú agus ní sé neamhchuitianta chu mid ar a gríisina go mar fógra háú 3D a gceist. Now, má tá díbert nó díostú, má tá omarcíocht a gceist tá rialach í dochta a bhaint leis a bhuircinna fostaíochta.
caha bún kirts, caha cúis wa a bheith sin díberts. Agus tá rint cúnsi in féid in bláir go ostaí Spáint go mégan an díbertse dhéana in na cúsin se leannas. So commas inúlacht nó cáilíocht í an ností as an obair Fostaíocht é na bhí. Tá go má tá se ráite do bh Spáin ach tá chuid wa gonólach ar a bhustair a léirú cáhfuil an Coinníollacha sa mú, mar glachtar leis nach bhustaítar daine nach dúchtar daine isteach an tráid. Glachtar leis go rá díthil chuí ag fostaí agus I de fostú daine gur seicáilú cáilíochtaí. Gnearnú tástáil áirid ar chumas agus ar inúlacht an ností som má Fostaíocht bhíod. Agus ar a gcuid sin, ní se caithfar a léirú go bacht agus go patente céine deacrochtaí cumas inúlacht nó cínta machar daoine cáilíochtaí bréige a bhahar an ostóra sin údar ach mar sin héin bhíon próisis ar lehan hol mar féidir ligande duine sna cúntí sin. Ompar an ostí a ríiste leis tuigeann muid ar fad is daine muid tarlaíonn rudaí éisteacha duine muid rudaí tarlaíonn rudaí grána sa láthair éibre námantaí ach má tá droch ompar amach sa macha gceist níor gá gúnaí ghlacha leis gur leor é sin mar údar le déad a chuir leis a gaidir Fostaíochta. Omarcéocht sé sin mar a bhfuil nó beán agus céir a hardins sa gás sin. I ríist tá cuidhá écínteach agus déhrí himpeall in na himmel ar a gán se ach má hagan leidú mór an income bí an omarcéocht tá an omarcéocht a gceist sé sin go bhfuil nachhfuil an obair ar fáil nó nachhfuil an mhaoine ar fáil chun an obarí agus tá bhrí sin go gafií ligean leis a bhustaí. Maiantar tuisgur sáhar cheanglas rachtú leile a bhán leanúnt gnostiacht, so má tá tú chuigas má tá sé gceist duine beidir fao bhain sé bliana déag osúir bhn leanúnach. Ní féidir sin dhéanamh mé connotation fao bhain sé bliana déag agus go ceadúnas ar le testáid. Nílann sin ach sumpla go cheanglas rachtú, ní hagann sé sinna gceist ach cumrisceil cabhrúd. Cumrisceil agus sin go raibh Foras hobstaintúla eile an maidide sé tíbert. So tá an bara an ard a gás in niche seo ar fad. Agus go practicúil níl sé éasca ligean le duine sa stáitse. Cá cúis an bhhail a hán a níomháin sin ach tá deisiigh daoine a gcearta Gaeilge agus a gcearta a dhearbhú agus an eagrú ag Forastríú Pártaí. So a gás na humarceachta tarlaíonn sé sin nach bhfuil postána héile agus nach dagan in duine eile a gcorbacht ar an éibrií. Now, sin éon teoiric, tá an cásanna humarceachta chun céin a gásanna eile nach bhfuil bailach chud dubh agus bán sin. Áit míon brise síos ar a gaidir Fostaíochta agus ina socrítar go bhfuil cá humarceachta an. Rud a thugann rud chuann sa chumas an ostóra heachtar hocrú scair agus bíon íceocht humarceachta i gceist lei sin. Agus le go maithe i ddéitil íceocht scair gon tóir sin níor mhór seirbhís leanúnach go dhá bliana ba hagad. Sin sédíocht tro humarceacht rachtú inis nó céad ceathair seachtain. Agus ní mór go nostir a bhfuil Fostaí gotá go dhéanana umarcach fógra a thuirt go ností go réir ad seirbhís an ností fin reachtaíocht nó go réir chunra an ností. So rís tá os féit fógraí i gceistan seo. So nar atá umarceachtaí cóchuiteanna sé sin collective redundancies. Caithfar gail a gcomharla agus caithfar ólas agus feisnis a chuir fáil go ionadaithe na naibrithe go minic sé a gceistan sin na ceart cuman. Agus caithe tréimhse tríocha lá cúlachaine bheán ar a gcuid is slú. Okay? So tarlaíonn sé sin nar a bhíon nar a húntar monach an mór nó nar a tharnaíonn cólacht duine náisiúnta meach tír go minic feiceann muid umarceacht cóchuiteann agus bína gcuid nósreachtaí héana a baint lei sin. So ó híh
an próisis fuircin a hain. Commas inniuachtáíochtaí omarcéocht sáhar cheanglas rachtú leile, Foras hobstein túla eile, mar dúirt me níl se bailach siad na cúnsí fin bhétaí díostóíana ach tá próisis a baintlop sin fad. So Canal maidir de cuasaí feidhmíochta agus an toras fada an móthir sin go dtí ostú mar a bhfuil féostateachtar cuasaí feidhmíochta. Tá córas seanmhainithe an faoin bhétaí gurainn chaisítí agus cosní airianachta nó disciplinary imscrúdú agus multaíana agus tá Scor ar cheann go na réití innéire an lei. Okay, so tá cuidhá seola duine faoin ná go go túfáidir is gan scríbe sin. ó híh gurainn agus chaisítí se sin grievances nó complaints. Agus is minic a hagan si sin chun cinn sa láthar éibre ní scéal móriad ach tá próisis an teilérán maidir de cechaí ar ceart éire lob. Agus bechear go policy cóhaintaithe ag chuile fustóir maidir is go dhéantar próiseáil ar chaisítí agus ar gurainn agus an sin ar go smachta agus airianachta. So tá códleachta sé fáil, so instrument rachtúr céad garach sé an bhíon dá bhíle ar rudí leiciach an nubagus Spáinú híd na fróise sin ach is go ostorí a bheith réimhgníomhach agus heachtar feibbaní cho mór agus is féidirú. Multar go láidir cuasaí adrána a gásáinis ostíochta idir fersanna. Agus go mé fiú a boga i drón bhúna réite ach ní éileann sé ag nach cás. Okay? Go mór ceistení amháin spéidir le cípa gnéis agus rudí an tóir sin níl adrán i gceistin sin tá Polasaithe agus cód cleachta sé lethe gceistin sin. Bhín imscrúdú duine a gásní trompóiseach nó investigation agus tá próisis imscrúdaithe tá scéal saineolalas agus taithí a testáid le próisis ceart imscrúdaithe a rachtáid agus ní rudéis sin ó bhling go chuistí Dónach tuairtear a péin gonúdar. Catha an córas a bheith bunithe ar frinsipil na córa nó cheartas agus maidir le imscrúdaithe má tá deacrochtaí móra feidhmíochta nó má tá miompar ar scála móra ceist caithfar an cás, caithfar imscrúdú dhéanamh fin gás. So ó híomh na córa agus ó híomh an cheartas Caitú líbintí seilere go ar fáil chun téhfuil gurán go dhéanana faoi nó ina híomh caiisi si a bheith scríbing. Catha néisteacht dhéanfar ar a gás neamhchléanta agus éibeochtúir. Is sár gomach rólaní ar le aitheanta sa próisis fisrithe nó imscrúdaithe, gomach bainisteúir imscrúdaithe an, gomach bainisteúir ar fibbig an torabhach ar an imscrúdú, agus gomach an tríopártaí ar fáil nó bainisteúir achorc ar fáil sa gás gomach fún ar a bhostí achorcaí dhéanana maidir le féinachtainna nó toraí an imscrúdaithe. Bhí cheart gomach deis ionadaíochta áchóideachta ag an téatá gá isrú nó faoi imscrúdú. Agus an rólatá ag imscrúdú na heachtar a bhírinne nó heachtar iarcaí feisnis agus is féidir le le finiche chun teachtar iarcaí agus ar eisnis. Go hondúr mótar an túris imscrúdaithe éisiúns de leis na páirtithe nó leis an téatá faoi imscrúdú le an anó faoi áráidí agus le go méid teis freigra ag an téatá faoi imscrúdú. Ag an trá sin an té a thugans faoin imscrúdú ní hiad multar go minic sin dachleachta sa nach anan an té a dhéanas an timscrúdú a dhéanas cinenne faoi thora an imscrúdaithe. Sin gur faoi bhainisteúir eile a bheitse brethú ar thora an imscrúdaithe agus pinos más pinos má hagan pinos a gceist a legan amach nó a chuir i ggóréid leis an méid atá fáilte amach. Nuair atá sé sin nuair atá an méid sin éibriú dinta agus ní beag sin ó híomhann cheartas be cheart gomach deis ag an fostaí ar achorcaí dhéanana ar éist go raibh na brinsipal céanna ó híomhann cheartas agus ó híomh na córa. So si na torthaí i dtéite go bheith ar fróisis mar sin ná foláir bhil bhéal
agus eiste go leor agus írónach go leor ní folar a bhéile bháinna bhín sam ach bhín nóta scrífa faoin folar a bhéile tá tuci agus bín sin ar a ggód ar fá tréifse anamiche. Okay? So go minic factor ar chód lehéide ar fá sé bhí. Bín folar a scríban i gceist agus bín nóta scrífa ar chód persona an séisiún ar fá tréifse agus i ríist mai ancuid se rudín big ní stramcúisí gus minic átar ar fá tréifse níos fuite na sé bhí ach a ríist ní féidir foláid a scríban a bheith féinú ar fá cahar túslá agus stead a bheith leis ní féidir leis féinú go dúna neor so go minic an tréifse féidir go minic a brahead an umpar agus a brahead ar a gás séan go mete cinál éagorm agus beidir mí éráilsa damach foláid a scríban ar chódaní cinnte fá tadan níos mún beidir na 8 nó háblí an a gás níoid. Is féidir an foláid deire a thuirt go ostí a scríbin agus i ríist is céim ansúntaach sin agus i ríist níhór nóta a chuineal ar chód agus go mé féim leis an foláid deire ar fá tréifse anamíthe agus go méisi sin chuir inniu. Sacrúile nó pídóile a bhéiti iara ná tréifse funreaachta gon fáid go bhéiti thu eistú ag ranú geile gon jontar nó gon nochas. Go bhéiti istú céime a thuirtit. Nu mar a deirtar san instramachtar gníomh eile nach tí ostú é. Agus an sin sé an torra tíire ar fad héis na géimeí sin ar fad ná tí ostú. Now, máitir amach go tú héis de chróbe bheith hagad sa skipéid agus go tú héis bheith am caiilíoche is minic a víns díostú mar thora ar sin ach ní féidir díirechú ar amach doras díirech mar sin caithfar goil faoi de Próisis. So caithfar an timscrú do dhéana caithfar de seachhorca bheith hagad fós beidir go díostú an sucrú isár sna ach tá an Próisis go tábhachtta ceanna leis an torra. Agus sin rud a déiring le éon eagrúcht Neamhbhrabúsach go háirid atá cuimhnú ar goile bailach se nó má tá lehéid má tá sé go bhíára go lehéid a testáid ná fisachair ar chúna seachtrach agus seirbhí si saincháilíocha agus tá lehéid ar fáil. So cuasaí scair agus feicim go sin tanna le leabhar se dó. So tíanana bheith cho baranach agus féidir an frí seo agus feicim go sé an sin. Bhíh cuasaí scair Tá chuid bha caiinte dinta le támar go bhíanta nó maidir a céní se chear go chuoine bheith go amachchar scair. Agus tá goad an háid ige leis an téidléochtta ag daine ar finsin na rinne cuiminice sóisialta. Agus an lúbar lár a bhíocháin sé sin go súil go mecht daoine gaiirí agus chuig bliana is trí scórbhainte acab. Achtan sin nach raisiú le déidir an finsin eile sin nó go raisialt 66 bliain gríis. Go practicú nó gonne an réaltas cinenne maidide de cuasaí cinenne policy maidide de Scor náisiúnta. Brahan Scor ar na forrálacha Conarthaí atá agat mar rosti. Brahan na téidléochtaí pension ar na sucrí atá agat mar ostí chomá. Má tá péras aigáinní agat bechear gomach techt nó rochtan agat ar saláthar áirit ó híh na rinne cuiminice sóisialaí ach níd an pension sin an riú seirta an ar fellach na fallback seachas saláthar ceart pension mar a hiictí chu mé gúisina. Má tá daine san eagrúcht agat agus iad a bádáil drón scaid, Tá sé antábhachtta gomach na sucríthe fágála Har a bheith silir agus go dúir fí takeíocht chóp agus iad amón an eistrithe sé sin go gur fí idir cuasa réifscoir ar fáilm. Sáhrú an mhóra agus moltar ríos daine a réiteachtaí an áhrú sin agus gomach takeíocht agus iad gimacht. Bhín an ceanse bhín Skytí bín se spatial play in éir. Nar a hain daine ar Skyid tá féim hóisialta an mhór a paint le cuasaí aige. Ach tá sé tábhachtach gomach rins play tinta an eagrúcht maidir leis a gaiinteamh de híróstaithe. Sé sin cén áid a chur for rúmpó
Ken Weinted leis acab le Pobail na eagrúcht a chuid gríisina. Agus an sin má éiríonn duna as a ggéiríonn sé sin go bhfuil zéire leis an ró gníomhach atá acab go réir gunnar a Fostaíochta agus céine himplachtaí sóisialta agus beidir dynamice a bhhainint lei sin a réist is ceanna sin a bhíonn le Bainistiú go Coinníollacha san arna Neamhbhrabúsach mailt go minic go bhfuil aine bhathang ar na daoine seo agus gur gaolta agus gur cuasaí línealt. So mas go náscore má tá tú gimochtú job bhhain go job eile. Moltar a réist gon fi agal a fágáil an exit interview agus go machtúris gur fáil gon bhil stúra nó gon chuiste. Le amach léirgus ag goiste cén fá a bhfuil daine i gimocht. So is caiitiú freisin cóheagsúíon ar sin rátaí áirithe. So má tá daine i gimochtó ranóg seach sa chéile a gahanama, má tá ifigí agat in áiticha dhéagsúla agus gohfuil se fíorheachar daine a chuneall san ifig ar a gar an roa chuir gás. Nu má tá ról ar lehan chuir gás ról cosanta leanaí agus tá se hanan is dúíonnta a chuinean blianta. Tá úidir scrútaithe agus úidir phléin sin go chuistí stúra agus ní bhóró fisamhathe go cén fáhfuil daine gimocht. Agus an sin ar imíon duine. Tá sé fíorthábhacht seachas an sean an tean hunraíocht fuist tháinig tamachchas a trár agus chuir go bar a ríist. Gom rannoch an cuiste stúra ar a bhhailtas go géir agus cinenne díos na háirithe tá teastáid. Agus a bheith cinnte nachfuil si díireach a ggéire carbon copy an taobhí an ribh mar go minic beidir amach áhrú béime nó mar curcuige eile an go mar tora eile fós ar a bhhailtas. So ní an sin just chuid a bheagán gona ceistení bhhanas le cuasaí scair ná bhiste bheits an nuas fú. So tá trácht takeísteach an ar an chat. Ich heb gemach den erfolgen hegrecht mar hogerachní déna fosti go war gon cord agus template de chufolgen hegrecht agus mar géide de cuasí aigeis. Wat is molle fiúntaach sin tá cuasí achní déna casta ní dot le foi. Gon toskaid ventur kann spele posti láimsir agus fostí part-timesir hí in die eibre agus fiú caibi láimsir nach mé go an taure gas om het chodum ganni. Okay, so tá cuasí láimsir agus cuasí part-timesire. Bín se rééisúnta éca an deal se dhéana se sin más fostiíocht ceach úrin na seachtain nó tríchaní nuair hebí is bríad a láimsir tagríocht tain. Rud a bit faoin a bhain sin fostiíocht part-timesire. Tá agam go bhfuil nósbreach dá agus tá chum lení lutin sin go somnach sa trácht sin bhfuil nósbreach dá gomach daine fostíthe ar feadh codaní gan bblion. Nach méidir se fosti nach méidir gechan dhéanama nach méidir nach chud siad a gobair le lín bhíon í áirid agus nach chud siad ar a barba a bhean íon í áirid. So mátá se sin faoihhain fostiíocht láimsire sé táhachtach nach bhfuil se ráitis na termí agus Coinníollacha. Ken le bheith fostiíocht atá gceist cenú a bhfuil súla bheith gobair agus chotábhachtú cena cenú a bhfuil súla híceocht. Okay. So sin an chuige a bhling sin. So ní sam bhfuil seála me an slido ní. Ní sam bhfuil cheistile bailach an sin a ggéantainna. Tá mai brasás de ceisní hoigáil ó bhéal freisin má duna big ar a ceist chuir go bhainte seo. Da wéting dal siar an gaan sin is mis a bride chuir is Jacke marjouler onad chom lení ag dúna I mi joúl agus mí lúna setas nach bhfuil páistí ann agus mar sin ní bhín na fosta ag testáil ach san tórasáil blion túil don rialachas. An ghuiirfa cé go meid si siúd ag obair da a cuaig gúra lí nó da dúra lí de míad an bblion an bhfuil siad láimsire nó part-timesire don céis sin. Okay, wat is an bailcha vins hartig an bailcha meicníocht gnáhheicníocht vís an litéire le kismarsine víide ná gin fi an FTE a horts. Okay, so brenin tú línomland an úan tí léigetáile duine ag duine te go bar marúí go láimsire ó dhéanaid go mí an nolog agus sin one FTE. Okay,
So aber an sé nach mach ik gobeid aber mi hef mi oer mi lomas no hebike dahin. Ha in sinnne toort point níos am point 8 no point 8 koig no point 9 Hebiken kéted an atá an agus goúr fi point 8 orb no lehéidir sin. Okay? So tá sé ó hí vorintí léige agus orintí ebre tá sé réisúnta éisceisisin íon amach agus sin an bailach is crinne le chusí sa hort an level fostaíocht atá acu. Okay, so colon full-time equivalent so Cohen an lá aimimse is stoidm an Gaeilge taingar se. Quite it. Within cheistelle that's an going to fast summary sin tá tiile ábhar cearcaúir ach sin de príomh rudaí agus lad. Oh, Bronarm, just tá ceiste gom. So, like Tommy Degiri, County Sarah Agru, agus, you know, by Dini ag tuairt Cardún, an gaithigh si dul faoi seiceáil Green Istrucán na Gardaí de mic aon duine atá ag tuairt Cardún, le haig na County Sarah. Sílim go háirit mátá páistín, mátá leanaí, mátá daoine faoi 1 minute ag ceist. No tá daoine eile ní bhíim si éile le ceistní Green Istrucháin chun minic sin ach ba fadan am bhharúil mátá daoine faoi 1 minute ag an caithfar Green Istrucháin. Okay, gur mágas. I don't know the annach with Polasaithe agus Clachtais agus Corchaige Luút agus níháin an jobhach le 3 nuas. Just bought a morag will an túfás achasúd forbairt ag Glór nGael well ach go háirtho ó ceapach buin mar ceanna gréifte gábhad is gardaigh. So tá cinál na Polasaithe le Clachtais fribolíocht agus airias ag pinsin agus stoisian ar fád forbairt agus go leanúnach á orbairt mar tá rudí garú ó bblion go bblion. So Derry knuckle forward the stoisio ag gCoistí ach éonachar féidirling I ceall le coiste nó éonachar go bhla daoine lécharing céigúil chulasí Fostaíochta éagsúil bhachbad nána stofata agin níl roiinte bh gold shade live agus churint den Stephen Wilshire Hain. So taking going too fast right out Dónall, but tá ceall an sin in Earnáil má tá sé sin álarach. Agus is ober leanúnach hí tigan se go má Earcaíocht is ober leanúnach hí se maiachhfuil policy Forbairt caithfar ahrinne bhíon ar bhealach rééisúnta réalta mar sean rud cechuinear me se bhealachta chochénta ach san asal tar ó ahrú agus is tíine muid, so is práling eisceachtaí. So fiú má tá policy an Scor Forbairt so go éisceach an cín agus caithfar déile leis. Okay? So is ober leanúnach atá an ach tan cearta tá template áirit ar fáil ach a bheith áirdalach Skytí ní eilen in template an sí fostaíochta go háirit san NPO, you know. So níl san bud éon cheist mhór honrach eile a ggéandanna. Sé tá sna cápéisi chuidir bhfuil fáid ná chuidir gan na cóidleachtas is tábhachtaí cinál míúchain tilí an tilí sihir na príomhar a chuí bhhaine sin tilí sihir an Bainistiún an chaidirh san áit éibre. Trách í bhhaine na cuasaí buíochtain ar lormé ar sin tu go cleachtas an láidir Forbairt agus tuí amach mai sin áit bhfuil cóidleachta seán féidir sin placa leis go a banna sin agus an tilí. Mar tá cuiidh hybridnta agus hééis nach 8 go niireachtas atá an bei Foras trio party nos WRC no chuirtaibre se brenn bhfuil elascr tríta an, you know. Agus cho máile sin tá chu sí a gúirtaibrechas agus mátá se be godidro na cuat WRC tá sébhí sí éagsú ag go WRC. Béidir just cinning rutna go bháin tiile ar chlán an a rintlí pí an seo. So na Foras rachtúla atá tíir se.
we asking toten tan rein funter tradal agus Fostaíochta agus tá Stáits angsa réimplisin stunning go bit in English fuid. Dan Comisiún Chainter san Ibre tan chuirtaibrachis. Okay, so it's Foras rachtú iad sin. Ó hua tan rein Gaeilge freigrachas general policy. Tá gníomhaireacht Chaidir Fihéid Labour Relations Agency dan chiigeireacht gníomhaireachtaí Fostaíochta an. Tá Comisiún Cónanis thuisceartéirean an. Tá feimimech sleinte go sábhailteach do thuisceartéirean an. Agus an sin tá Polasaithe sinna do an siad bíonn siad tionscléocha agus bíonn si an ostíocht chuirteamh an sin chomá. Okay? So just being an WRC in Shervishi Corlach idir gohála Shervish brenithe acap agus tá choras le goharid ó avid Cúiteamh le tá Dech an Rights Commissioner Service on Commissioner in nGael agus an sin mar aibre sin amach hí sort céimán ach in éis an Próisis brenithe tá ag an WRC tá se anláidir agus bíon éisteacht an bhean i gceist agus bíon na torthaí ridas réid buí ar gceart agus ar góid dá chain besa me an nóbail an sin. Tá chuirtaibrachas sig le le fós agus réitíonn siad sin dispóidí cóchuiteanna gan chuide smó. Dispóidí tionscléocha agus an sin cásanní éonar a bhfuil pointí suntasach an trí baint loba híhann trí sihir. So ma hain tú ag an WRC agus ma dhéanaan ifigad brenithe réalú a hás agus mar bhfuil tú sásta leis agus má bhhaann se a ceart areachtú a Fostaíochta taint tú go gúirtaibrachas agus i ríiste reis tá ainscíleach bíon anéisteach de fáil agus i ríis bíon réalithe bíon ghlacha leis na réalithe níchaníomh géad go ná. So tá cód cleachtas ar fáil ag a WRC díanaan sin a chuideach, okay, just léiríonn se ken level saincháilíocht tá ar fáil agus tá michan. Ach sin rud is mé gur a léirúgríb ná se. So tá cólach is Fostaí an, Tá aibecán cóhfuil gnólachtaí agus Fostaí na héireann. Tá an SFA bhfuil trúhainte go bleibec in is cólachas na gnólachtaí bege. Tá is mé an gnóis fege agus fánach na héireann. Mas bal go aibec SFA nu is mé hu bín Shervishi Corlacha acuní déna acapsúd. Okay? Mas Fostaíocht agus má tá imriart faoi chearta. Tá an choras cearcomment tíir se faoi sá hógáil na gearcomment nó éictú. Siad siptú agus Forsa agus beidir Unite na Canna is móhfuil báilíocht aca bó yes. Agus siad nips agus Jonas na Canna beidir is móhfuil báilíocht aca bó hua. Vi ma kaint ilúnt agus herbhíisi. Bíon cólachtaí seirbhíse an agus chuirann siad seirbhísi ar fáil. No, bíon seacht breisar ab go minic ach má tá imscrúdú le chuig riads moltar a gúnaí Gaeilge duine cín seachtrach leis sin dhéana mar a bhfuil ranóig láidir acuní déana agat agus duine cín sa bhfuil special toireach backup na gcósaí imscrúdaithe. So tá Lehéidí Legal Island, Lehéidí Peninsula, Graphite HRM, the HR Suite, the HR Company, People Time. Níl me se acha lua ach mar humplik an sort hólach seirbhísí tar fáid. Tá an tábhar se casta, tá an tábhar se mion ach tá marga áirid an ó híh seirbhísí cinál trío parties a réinte seo freisin. Má tá sí meag daine a gúsaí Oiliúna sé an gold standard ná an CIPD, an Institute Chartse an Forbairt Farsanra agus bíon chuidcáilíochtaí siú a henta go héidir náisiúnta bíon choláiste náisiúnta na héireann an NCIR mar a bhí fadó a bheith áíocht ag na hísanna Milton Park tá siad an is siad be gentar na nóganíam na clíad agus chuinn siad cuasaí fíorha ar fáid a gcósaí acuní déana agus chuinn an Foras rialachas an IPA cuasaí maithe ar fáid an acuní déana ach níor a hiiscint. Which sin na díú gon chuide smó ar ostíocht rialaithe na Earnáil a paibe. Okay? So a ríiste reis chuid bhá an na ceisní atá pléite aine. Tá siad níl siad dubh agus bánt an Earnáil MPO agus ní bhór a bheith críolchúiseach agus tuiscinnach faoi gona bheithsú le cinál súhailcí na Fostaíocht a rialaithe in Earnáil nach bhfuil beidir chostruchtúra sin an amtí. Okay, so tá
Tá cabhair, tá teoir, tá ilúnt le fáil ach just a bheith feasach gur ábhar lethe se agus go mín sé dechar tíochttar a saincháilíocht ar fad an éilecht. Okay. So mar bhfuil é cheistmhór eile an, just bhhailm sa buchas go lecha de lorcan le cúiteamh le dara ó ar an chóir nGael an cúnar fad atá tuí Jacob chumsa le cúpla seachtain an nós. Tá mé anmhaoch gon chuide le clíp, sin go an smíú a bhí an. Tá mé sort imníoch go an túfás caiintear bun amsa a gahanama agus go bhfuil daine as mo chóir a bhfuil daine waham ar chuid Jacob a bhfuil agus tá an bhfuil taithí agus saincháilíocht a péin agus beidir nach ra múnda beidir ionintach ó híh cuasaí idirgníomhíochta ach just bhhailm buchas a lechaí agus buid feide agus an ranfortíocht ar fad. So mar bhfuil é cheistile fá go mis sláán agus gnáidí an obair ar fad líp. Okay? Míle maid a Dónall agus gur míle maid go bhfuil legus bheith ranforteach linn.